Rongmongve Police Station angkang Domrui Inglong Klampi arong along inut rong arlo along lang-ok nangkejor abangphu Kharui Islam inut ingdeng phli kacharlibom lapen ningkan 13 a-Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-i. Nagaon District Samuguri amekar Kharui Islam kedamtang penang an apor ahut pen halabangso ahavar malom motorcycle pen vangsi lang-ok kachojor asaisi klembomlo. Lapuson vangbom dambomsi kedamtang There niphai 11 arni abangke ok kejordam ahem along arleng kethe ave osomar det theklong pen inut arta kejumhek ningkan 13 a-osopi aphan kacholangremji aphan bor-ilo. Kesung kepho a-oso pen kachethan ateng ke ne pholi along lang-ok kangvai ahut ne vam along nang-othetlo. Laso ahut ne chepajokjisi katjuilo. Bonta bangso lang-ok kejor abangke nephan langroi along anta nang-arplungdunlang pusi chethanpo. Nangpusi, ok binoi pu kipulo, pi bang ne nang-anglo, ne bang damlo. Anke ok ta lale ke-ot kali, nephansi nangpo to, anke pholi pen ta nesi. Nephansi ok nangpo lai to, anke ne bang si nang-othetlo, pi bang ne bang charging tim ne bang charging. Kalang ma? Nang ko do pulang, nangphan arplungdun lason do ma? Do, langroi anta nangpo. Na, na. Cheklangso. Cheklangso. Class ko-an lo? Class 4. Class 4. Oh. To, choro de. Halapu kesung kephovek a-osopi apo pen kaningjepon ateng ke, adai kedo mek langno no langno kachoklem abangphu aphan ke hem kangsam thavek nangji pusi ningjepon. Kemang lo, nanglitum kenangji ke. Kopi akangsai lo? Lalo. Labangso amonit aphan. Oh, jail thap nangpo. Oh. Ingtang tuing pen ingsai vek nangpo. Oh, lason lo na. Nanglitum kachiningri kangtung. Oh, kalang lo lapu lo. To, choro lo de. Choro lo. Bonta isi manghumeme alam abangke bangso mek langno sarpo Kharui Islam aphan kenep ahut Langthang KSA Head Branch, Rongmongve Head Branch lapen Rongagora KSA Branch atum sitame do. Bonta adai kedovek mek langno sarpo Kharui Islam aphan police station along lamhoi kipidam ave. Manghumeme alam binong. KSA lake khei amoi arbung lo. Khei kesung ahut epran damjui an sitame chesongji pu rat amei along kaningjever a-KSA atum angno pen amat Karbipi aphan kacholangremji kabor-i abangphu aphan lamhoi kipidun haihedet abangke khei aphan kopilo kachesong pihaipo. Bangso mek langno sarpo aphan hem kangsam kethapthotji aphan lamhoi kipidun pen kesung kepho atum aphan aning kepathedunji aphan anta KSA atum cherapdun un-edet loma. KSA atum song phli pho chethak-et aphi sitame Karbi atum KSA aphan ning kachethe dolang binong. Bonta bangso kesung ahut karjap pidundedet pen adai kedo aphan kepajok longkroi abangke KSA atum mo aphi klemkledet abangsi keme. Kali pulote khei amoi arbung kachipu abangke ale avedetji. News report, KATV News.